Sweet. When I say e go sweet, I know why I talk like that. Because there are people and there are certain people. When I say people and certain people, you're supposed to understand that. But welcome to another ogbonge time again on top your number one TV station, Wazobia Max TV. Na there we carry king chair sit down put. Oh, my toothpick no dey sef. I bin wan put toothpick or chewing stick for this side because na everywhere we dey put things. But today we don sit down on top the Good Morning Naija show, and this one we dey call am extra, extra. When we say extra, na to dey give you double, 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 till infinity, abi? Till infinity, na so we dey call am. That na wetin we don carry come give you today, and today the matter we want to talk. No, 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 no. I no go let the cat out of the bag. Na so I dey always do. I will never ever let the cat out of the bag. I will first of all introduce myself. My name na Ochuko Omiragwa. But if you call me Triple Chief, nothing do you. Chief Ochuko, nothing do you. All the chief wey dey this world, I carry all of them. That's why na me be the man wey say make e be like that for national peace, equity, and justice to reign based on tradition. Igwe, igwe, igwe. You know say I cannot play my tradition. But I go take my small agbalumo juice, mix am with udara juice, take kpef throat. So that when we come back, na to jump enter the matter matters. It's not going anywhere. In fact, spoil your remote control for this die. Spoil am so that you no fit change am again. Then when we show back, we go jump enter the matter. I is coming back. Welcome back again. We still sit down on top the Good Morning Naija show extra. On top Wazobia Max TV. Na for there we dey tell you things and things the way e suppose dey come meet you live and direct. And today we don carry one ogbonge matter wey e be say from the beginning of this world till now, they dey drag this matter. They say they dey drag this matter, so somebody go dey wonder say, hey, anything wey concern gender, na we care they take dey talk, and they dey bring person wey be say im mouth strong well well. Strong well well. What the matter? And today we get one of our ogbonge person for the house here. No, first of all, ma talk wetin we want to talk about today. We want talk about challenges, challenges for the female gender. I'll repeat am again. Challenges for the female gender. We want to look am from this kind harsh economy we don see ourselves. Let the poor breathe. You're suffocating them. Based on that pipeline, now we want to look the way how women, how girls dey feel the challenges wey dem dey go through this kind period. That na be wetin we want to chook our eye put. And today, like I tell una, we get one ogbonge media practitioner par excellence. I just dey give anybody that title. Before they give person, that means the person na emeritus prof wey come to media level. Because in all level, she dey there. Na no other person I call her, na my fellow chief in the business. Chief. Chief Swore. Dem dey hear your voice, dem no dey see your face quick. But today we bring your leg come out. Bring your leg come outside. You know say during World Cup, during World Cup when e be say some of the matches, na you dey run the commentary in Pidgin. I go just dey as dey laugh. Rather than to look match, I go dey laugh again. You come like na comedy show I dey watch. I go dey laugh. Two things na I dey enjoy. The match dey sweet me. Your commentary dey sweet me. Thank you well well, Chief Swore, for showing. You still get one sweet name again wey still join. Chappelle. Oh, I know Dave Chappelle. People wey dey call Chappelle, they dey blunt, eh? They dey talk the word the way e be. I got about Dave Chappelle for America. That one, they don try to close the mouth tire, but he still dey talk. You know say right from inception, some women, they no dey gree say woman, they say wetin man fit do, woman go do am excellently well. You dey of that mindset too? I no go say traditionally I dey on that mindset, and this na why, because I feel like say when people dey put am say what a man can do, a woman can do it better. Na people wey be say come from Okpo Igbo go say na patriarchal kind thinking, and that na people wey believe say we women we dey in competition with men. Me, as far as I'm concerned, they no get any man or woman wey say I dey in competition with. I dey in competition with myself. And probably because my upbringing, everybody upbringing different and their worldview. Because two things na go shape you: where they take bring you from, where they take raise you, and how you allow yourself to evolve as time dey go. My papa get 11 sons, you know, and me, I get like seven sisters, and I even dey among the first set. And I mean, inherit my papa title. Something wey be say dem dey do for inside my community. If I be person wey think like that, na the first time they do am for Urhobo land, by the way, wey be say a girl go inherit am. And the same thing wey I go tell you, na the same thing wey be say I tell my Ovie for Udu Kingdom for Alaja. And I go tell una this. And him talk am, if you get courage, you get bravery, you get the mindset say, "These are my skill sets, and this is what I want to go for." If you get the mind to run am, run am. If e easy, do am. They get some guys wey be say na dem dey cook pass. Me, I no dey argue with some people say you can cook more than me. Why? Because some men are fantastic as better cooks. In fact, they call themselves chef. Na dem they call them chef. You know say men, una like the package una own. For women, they get some women wey be say, I get a female mechanic wey be say, anytime wey be say I pass through her zone, if she hear my car make e cook, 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 she'll call me, "Come back." E go begin dey carry, dey tell me say, "Okay, see here, see here, see here, see here." Sometimes she even do a better job in tuning my car than a whole lot of other guys wey be say they touch my car, and that's not because they are not good. People wey be say they carry that mindset, like I like to say, na people wey be say like the thing say women dey in competition with men. And if you be woman wey be say you get that kind mindset, say, "I'm in competition with a guy, what a man can do, a woman can do better." Yes, it helps you for limited things. But if na your life view, say you wan dey in competition with a guy, that means say you go find yourself in intimate spaces, let's say with your husband, with your brothers, with every other thing. And you go dey fight, fight wey be say you're not supposed to dey fight because you wan prove. A lot of us get that bias. Na where we dey come from. Like I talk, as you dey evolve, dey grow, you go understand where e dey come from. Me, I start with something like that because for my house, if you no get mouth, your brothers go finish you. Na true. If you no get mouth to prove for yourself, if everybody dey fly fence, you no fit fly. Na you dem go catch when be say they don say, "Who touch the meat for pot?" So you have to step up. So na so e dey be. I learn, I evolve, and hopefully I dey still dey learn and I dey evolve. But if you be person wey keep am say what a man can do, a woman can do better, no start with that one because usually e dey keep you very limited. But if you say what I have wey God don give me, I go use am to the best of my abilities. Good God, you know where you go go? You no fit know now. You go go. You just dey go. No limit. You dey go. Just dey go. Wow. Yes. I like the way you just lay this. You lay the foundation now. E go launch us into wetin we really wan talk because now everybody mind now don neutral. It's supposed to neutral. Now make we look the way hardship dey, the way the present economy reality wey we dey face now, not be only Nigeria, make e no be like say I dey buy worldwide. You go say the way men dey face am gbim, na so women dem dey face am gbim too with their chest. Giving a ratio, no, now we no wan even look statistics. We wan just look as a female gender, as a male and a female. Although our concentration na on women, but the way the present realities dey, you feel say na the same way men dey feel am, na so women dey feel am. You know, if you ask some guys wey be say na dem dey sponsor their babes, they'll be like, "No, women no dey feel am. All they need to do na look pretty." But that na because of the quality of women wey they dey meet on that level. Women wey be say they look to men, say, "Na you be the source of my income." The truth na say if you look am, many of our fathers would not have stood if e be say our mothers no be trader, dey sell beer, dey go bush market, dey follow up, dey do things. Women, especially African women, black women, they dey underrepresented when it comes to financial stuff, the big, big things. But that no mean say they no be the best when it comes to businesses. If you check for North America, if you check for Africa, yeah, even this Lagos, most of the Iyalojas, they understand business pass many of the bankers wey be say they sit down for office. And this economic crunch, I like say you talk am say e spread across everywhere. And it does. And the challenge wey woman dey face before, e don even increase more. Because to get a loan normally, most bankers go even access loan, make a loan accessible more to a man than a woman. And now for even you as a woman to even build up, they say, "Okay, go know this one, do this one, do that one." Problem dey. So make I start from the economical and financial side. Economical and financial side, most of the women for our household, if you look am well, Ochuku, I no dey say make you throw your pa under the bus. But many of the times wey be say you dey ask your pa for new shirt, new shoe, who dey bring the money? Your ma go give you say, "Ah, my pikin, take am o, your pa say make I give you." Your pa no talk anything. Your pa go marry second or third wife. Na your ma na run the matter. Na the truth be that. But because of how e be say women no dey take ownership of the fact say na dem be the breadwinners, dem no come fit dey access things wey suppose to dey accessible to them. Now, it's even tighter. That na why they say the statista, people wey dey do calculation, they say you don get 47% of more women, young women between the ages of 21 to about 35, wey be say go even dey broker. So you know say Sapa no get age before, e no get color. But now Sapa, e don get a full customer wey be say dey new. Na women, especially black women. And for this Africa, make we talk am for Nigeria, Nigerian women will be broker than most people. Why? Because they no get access to one, financial education. Many of us now, as you dey go, now you realize say, "This my kolo, make I no dey let my mama dey take am. Make I get two kolo, the one for outside and the one for inside. Make I dey balance am. Make I no dey let my husband dey know my full account. Make he know this one and make I know that one. So that I fit dey save, make he no dey spend am. Make I let my boyfriend dey know all this kind thing." Many women no get financial understanding. Dem believe say as soon as I get am, make I throw am out, make everybody know. So that thing wey dem dey call black tax, e dey affect them even more. If a woman, a girl manage to get small bar, manage dey go school sef, before you know, na she dey carry her younger brother schooling. Before you know, na she dey take care of the house rent. If she manage dey friend one boy wey be say maybe dem even know say the boy dey pick sef, based on say na sachet brother, e go carry the full weight. It doesn't matter if the boy dey beat am. We see the case for that girl wey be say the mama come with police go the boy estate, wey be say trend a couple of months ago, that alleged punta slash alleged Yahoo boy ritualist or whatever. The mama know say the thing hard. When dem have conversation with the family, the family allow this girl to dey go through because they needed her to be the breadwinner. Girls go dey put themselves into extra things. Boys wey go dey beat them, dem go dey go the extra miles just because of the pressure of knowing say na dem be the breadwinner. But you no fit come outside say na you be the breadwinner. So that thing, e dey affect. Normally, where women take dey shine before, na the unorthodox way wey dem take dey get money. Dem dey sell wig, dem dey do clothes, dem dey do stuff. But even that one, you need loan. The other day, you dey talk about loan sharks, abi? Loan sharks wey be say don dey take advantage. Even women too, don dey become victim because the way dem take dey borrow money before, e no be like before. So dem dey involve themselves and dem dey pay, pay, pay. So these days, financial education, e dey big. E dey very big. The material no dey there. For business study, na im dem dey teach am before when we dey school, when dem dey teach you integrated science and business study. But even business study, highest thing dem dey teach you na how to balance sheet. Then dem tell you say, omo, learn to earn, save and invest. This na why e be say these days you no dey see intergenerational wealth wey dey transfer. I go tie this part for inside the financial education. So this woman, one obodo oyibo woman, one black woman wey be say na she first get the first black billionaire wey we get from America. Make una go all those their this thing, una go see am for there. I no wan call her name. She dey do hair. First woman wey start dey do relaxer thing. Una know the film, very popular, very nice. Taraji P. Henson na act the role. Tough film. E good make many of us go watch films like that because you need examples, you need visuals, you need people wey go motivate you, show you how dem take do am. In the time of depression, black women for America begin dey dig deep, begin dey invest in themselves. The problem with women now for Nigeria na say we no get business forum. When men want money, my guys wey be say all the Igbo men, una know una sef na. Saturday una go gather go play ball. As una dey drink pami, una dey exchange business arrangement. I want to build a something, I want to do a project. Una go support una sef. Most times when women gather for WhatsApp group, na to colour asoebi or stuff like that. We no get groups wey be say dem dey build together. If dem no dey build together, dem dey dey individual. And because you wey no know, you go make mistake, and this economy is not kind to people making financial mistake. So there's a problem, a deep problem. E don dey come since. Even now when education no dey again, proper education, because cost of education don high. Girls wey suppose to dey do part-time school and dey go dey work, dey come back. Now the work, you dey work enter weekend. Your oga dey demand more time, and the transport dey cost, and you no know how you want to even do. So even those wey dey try to get education, it's even tougher. Dem go tell you say go check now. Many universities, dem don dey get batch A, batch B. Go check Uniben now. Batch A, batch B. Not even that be the problem. The problem now na say even batch A, batch B, dem no get money for school fees. So people don dey begin dey defer education time. So if you no get official education, and na one bros or sis for inside YouTube, wey be say some of them, dem just wear fine suit, dey tell you things. Five ways to get rich, five ways to keep money. You go enter a lot of problems, and because the information no dey key, you no get am from sure places, you no get where be say una get community, problem dey. So women, dem dey face am tough, because even the women wey dey try before to try, now dem no get the luxury of trying and failing. Our mama could do a business of, I go bush market, go get garri, I go do palm wine, I go do oil, and dem go make the mistake, and dem go still go open beer parlor, and dem go recoup their losses. How do you recoup your loss now? Wow, you don really pour a lot for ground. When we come back, we go jump enter small break. When we come back, we go talk about the challenges wey e be say the female gender dey face for a corporate workplace. Yay! That na where we go chook our mouth put if we come back from this small break. So no go anywhere. You don see am say I tell you na before say the person wey come studio na fire for fire. I believe say your body sef don dey hot, but just go cool am down small. Make we enter this small break. We dey jump back now. No go anywhere now. Stay the Good Morning Naija show extra. We dey show back. We don show back. Na Wazobia Max TV, na there we still sit down, put carry chair sit down. So no just think am say you dey think where be this. No, no think am at all. Na the Good Morning Naija show extra. Na there we sit down put. And we dey talk about gender imbalance inside our society. The challenges wey e be say the female gender dey face, most especially this hard, harsh economy. That na be the matter we dey chook our mouth put, and we still get Chief Swore Chappell for inside the house here, wey dey chook mouth for Matthiasis. Matthiasis. Oh, your language dey burst my brain. E make me feel like say I no dey for where TV this today. Come like make I just spread my leg, make I just say, ah, ah, bros, make we dey gist dey go. Oh yeah. Na the gist we just dey now. No, no, I know say anybody wey enter this very Good Morning Naija show, na discuss we dey discuss. We go just dey yarn. Ah, collect something, make I take dey talk, make I take. Oh, even me, I don forget say I even still owe small agbalumo juice. Ma still collect too. Spiritual. But any which way, make we come back to the matter. Now, before we enter that small break, I tell you, when we come back, we go look the challenges wey e be say the female gender dey face for corporate environment, most especially those wey dey work for the banking sector, corporate environment, companies, workplace. Now, no be market, we don answer market, so make we come the corporate world. Wetin you think this be some of the common challenges wey e be say the female gender dey face? You think say na the same thing like the male? Wetin be all those challenges dem dey face there? Omo, like I talk before, sapa no get gender, sapa no get color, e no get age, you know. Stress na stress, problem na problem. But the women wey dey for corporate world, they get am a bit tougher. And this na why. When you get of a certain age, Me, I feel say e suppose dey a little bit lighter for those wey dey the corporate world, because everything dey programmed in a very corporate manner. And people wey get sense dey there too. That na theory. That na theory. The practical na say the average woman wey dey work for corporate office, make we start with just Lagos. And I think, no be like say Lagos na the template for Nigeria all over and what people all over. But you dey work a 9 to 5, you dey stay for somewhere like Awoyaya, you dey work for inside VI, right? And the roads already, the stress already go get to you. You be mama, your children, maybe one or two. If No, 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 no. Wait now, I dey call. You say corporate. Wait, wait. Women. I'll come to the family side. Hey. But I want more deal with the office. Oh yeah, make we take the office. We'll come the family. We go go family. Everything na interconnected. Yeah, yeah, yes, of course, of course, e dey connected. You're a young lady in your 20s, maybe even your early 30s. You dey be career woman, abi? You dey go work. First of all, you no get social life again. Because the traffic, the increased transport, you go get to work with extra stress. You no get time to decompress. That na Lagos template you dey bring, sha. I dey come, I dey come, I dey come. Lagos template may not be for everywhere. Yeah, of course, but pressure na pressure. You go first get to work. The work no dey fit dey cover wetin you need again. Meaning say you go share yourself and no fit take say things like, "Hey God, let's say I dey for house na for talk another thing like oloch." But you go share yourself like bedsheet, you go spread am. You go spread yourself to do your oga own, and because you need to outsource, you need to do more things. That means say either you dey do business or you dey work for your off time when you supposed to dey rest. You dey work for other people own. And they get this thing they call hybrid work now, wey be say you fit dey work from house, you dey work from home. Some people dey lucky like that, 2 days in, 3 days out. But even the 2 days out or 3 days out, you still dey work for those ones simply because you need to make the bread. Your salaries are not getting increased. I think that only like five major corporations wey be say for this Nigeria, wey I know, wey be say they increase some people's salary 100% for March. I think na only two companies do that one sef. And then the other five, they just give them supplement, supplement. Major corporations across the country. And I talk about people wey be say get like over 2,000, 3,000 workers. So that will tell you say, first of all, your salary no increase. You get to work more. You know what they call burnout? Burnout means say you dey on the job, but you dey get stress. You know say now more women now don dey get high blood pressure. A 20-something-year-old child is getting high blood pressure. Why? Because pressure tiwa. Portable know why they talk and say wahala, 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 wahala. Because that's the biggest thing. And most companies, they no dey get that thinking. Say, come oh, like the way that Google realized, the Japanese realized, say, if pressure dey mount for everywhere, you need to make your workspace a, Oyibo go say na haven. Meaning say you're supposed to get one place wey be say you go make provision so that you go get small couch, you go get small things wey be say people go fit take rest, take mekwe, take feel at home, take relax. But for Nigeria here, if they no see you dey run around, they turn around like barber share, they see where you want to share your matter, each and everywhere. If they no see you dey do eye service, na problem. If they come, God come punish you. I don't know what I fit talk am. God come punish you say you dey work for place where you say you dey stand well well. Especially all those girls wey dey do reception, all those usher, all those hostess, all those kind things. You no dey get moment of rest. So that means you no dey rest when you dey work. You barely get your lunch time, of which you no even fit afford the lunch. But men still dey go through all these ones. Men dey go through. They wan know the female side. Oh, men get fibroid. The health challenges wey be say the average woman dey get, e don increase post-COVID. Especially those of una wey say catch COVID. The medical people go test am for me or they go confirm am for me. The average babe now wey be say dey get a fibroid situation, whether they don born or never born, na between the ages of 25 to 36 years. So that tells you that that na one of the peak years wey be say you dey work. You go dey break down, you no know why. Your period dey pain you pass, and you still need to produce optimally. Optimally. If you dey wan think am about that, think about say a man kicks you in your stomach, and na that kick, that pain you dey feel every day, like every minute, every second, and the woman go stand. She go dey smile. She go dey walk the walk. She go say, "Yes, sir. Thank you, sir. Please, sir. Do you want more, sir? Okay, ma. Yes, ma." And the pain dey go there too. So now you dey try to talk say women dey hold their emotional struggle, emotional pain pass man. No, that na normal na. You dey born pikin. To born pikin no be beans first. If you don born pikin, you go know say pain, there are levels of pain. There are so many levels of pain. I don see men wey dey cry because dem wan shoot the injection. I don see women wey be say dem slice their belle open, dem be like, "Oga, you don finish. Do make I do." Seriously. Na so e dey be. And my respect to a lot of women wey be say they get to go through a lot of physical issues. Now, see one statistics wey be say burst my brain. Now, some companies for Lagos don dey understand am. Many of their women wey dey in their early 40s don dey drop down because of wetin? Blood pressure. Blood pressure from stress. Now, they don dey partially paralyzed. You know wetin they do now? The minute anybody come say, "My BP, e don dey," they say, "Go and rest 1 week." And shout out to all those companies wey don begin dey get sense, dey do am for corporate. The others, they go still dey tell you say make you aspire to perspire to maguire what you acquire. But I think the thing na say, no be for me, no be just to talk about the problem for each angle, na to talk about wetin some people don dey do to make am better. Yes, we go come to the solution at the end of the day. We wan just dey face the challenges first before we come to that, okay, wetin we go dey do. So now, make we look with these present realities now wey dey on ground, given by statistics. I know say no be one size fit all inside this talk, but we go try to look at wetin our kind of society we don find ourselves, wetin really dey happen mostly, most likely, na most likely we go dey look. So now, the challenges na make we carry am come the domestic side, the family, children, the home. Wetin you think say be the challenges wey the female gender dey face at this present time? I think for the challenges for domestic hand, I think na both parties, you know, maybe sometimes women we too even dey more guilty of am than the men. I think na lack of wey people go say empathy, understanding. Understanding, because, you know, when all of us start up, we all saw mummies in the kitchen cooking rice, daddies in the parlor watching film. So there was this role wey they don put for us, they don program us, say na there you go dey, na there you go dey. So when you be woman, wey say you dey go dey work, dey come back, and you dey take care of children, nobody prepare you for am. Many of the guys wey be say dey married, they expect say when they come back, their food go dey for table, you know, and things go dey. But Lagos go tell you say in the past 3 months, the level of domestic violence, e don increase, not just in Lagos, but across Nigeria, and not just Nigeria, the world all over. They say the biggest, in fact, when you ask for Google, say, what is the biggest challenge wey be say black women dey face post-COVID 2023, no matter the time wey you put am, guess wetin dey come out? Domestic violence. Domestic violence. I get a caller wey call just this week wey pass. A man wey be say give his wife 700 naira, make she take cook soup. Two children dey o. Seven-ish. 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 This seven-ish wan buy na bread sef don pass seven-ish. Bros, no, for some, no, I no go call the area, make dem no come recruit am. Mo no try am. But you have to go deep into the mainland, into the hinterland of Lagos and otherwise. But ask me wetin the man do when he be say he come back, he give his wife 700 naira, and the wife no coordinate. Guess wetin happen? Guess wetin happen? Wetin happen? He deck am. As he deck am, na so the woman too, na she fire, na she deck am, he kpoko. E come be like say na Dillian Whyte versus Anthony Joshua. People begin dey deck themselves. And that's too another statistics. More women don dey follow their husbands and their guys dey fight. Because as the pressure dey hit you, you dey slap me, me, I go bite you. So you don dey get children growing up to see aggression. Aggression back to back. And you cannot make your first reaction to pressure, to the stress of life being aggressive. Because no be just about us. You know, when we start the conversation, I talk about intention. You have to be intentional. You no be the only person wey dey face problem. I remember that time when my papa was small, he go dey say, "This na school fees, e expensive o." Me too, I dey talk am now to my children. "This na school fees o, e expensive o." Pressure will always come. Like the poor, it will always be among us. Wetin we fit do na how we dey intentional. Domestic violence na major case. Only just the past week, over 147 cases of domestic violence across mainland, island, Lagos. Imagine wetin dey happen for Warri wey be say Urhobo man no dey gree dey hear word normally. Or wetin dey happen wey be say Ijaw man tear you. Or the one wey be say a man, yes, a man, this was in the north, this one dem report am for news, go check, Vanguard carry that news for their Metro. Yes, yes. A young man, he vex, say the doctor wey treat him wife na man. Say na man. And na 14-year-old girl o, wey he marry o, he dump the girl go marry another one, back to back. So when you are a domestic woman or a woman in a domestic space and you feel like you are dispensable, you go dey angry, you go dey stressed. You no know how to express yourself because nobody don ever tell you how to prepare for emotions like this. As you all know, all of us are emotional o, but because of all the things wey dey women body, we dey extra emotional. So we need to dey very kind to each other. Because for this domestic space, it's not just about us women. The way you wan react to your man, you go need to careful say, my children dey look. How I want to portray this thing, so I no go give them baggage wey dem go live with moving forward. Domestic violence na be the main thing. And then, lack of money, meaning say homes don dey disintegrate. Dem say the amount of men wey be say dey work and leave their homes now, e plenty. Every other month, guess wetin dey happen? It's not a good news, by the way. Every other month, there's somebody that reaches out. I walked away from my family, I could not go back. It's too plenty. The pressure is plenty. And then one of them wey be say reach out to me, I ask am, I say, bros, you walk away from your family, your wife, una don marry how many years? He say 14 years. So if I'm coming back, no food, no nothing. My children, problem, problem. I cannot deal. I want my own life. It's like, this is not my life. I want to start afresh. No be every woman get that luxury to start afresh. But dem dey stuck with partners wey leave them with more responsibilities that they can handle, more children, more light bills, more this one, more that one. One of them wey be say call us, she talk am, and this one break my heart. The husband had an unfortunate accident. E HMO no kick in. Wetin no suppose to hard, e bleed out. E come expand. So dem come say she go need to dey do oxygen. Oxygen, I think for her then used to be 3,000. The man was on life support oxygen, make dem dey manage dey go. Dem come say, okay, 5,000. Come increase to, I think, 20,000 or so for the thing on the daily. She no come fit, she come dey go hospital. Guess what? The guy wey dey supply the oxygen tell am say, you go dey service me o. If you no service me, I no go release oxygen per day for your husband. How to do? How to do? The other day, I see one woman for this our Lekki, a family woman, wey be say small accident to her pikin. Bam! Suddenly, she don dey stand for road. Now dey ask her. In fact, that was a conversation that opened my mind. Na there I take know say condom don cost. I no go call the brand name. Normally, condom na 200 naira. It's now 800 naira. So, yes, 800 naira. So wetin that one don do for our society now? No be joke again o. Normally, go say, oloch, oloch, oloch. The oloch are very necessary in every society. I dey go somewhere, let me land. They are very necessary. When things wan happen, good or bad, the most, if things don cast now for Nigeria, people dey born more children because when people don't have electricity, they no get entertainment, they dey sleep around more. If the cost of condom has increased, that means more problem. The prostitutes in Lagos now are sleeping without protection because the men in Lagos that need pressure away from their families at home, dem dey go dey pressure the prostitute. And the prostitute no dey fit dey use the, because it's not expensive. So you go just say, no worry, it's still clean, it's still clean, it's still clean. Dem dey use things take dey wash, it's still clean. That means you go carry disease come give your wife. Imagine for the health side, say domestically now, with post-COVID, more women dey prone to disease. Guess wetin dey happen now for women? More women are getting diseases. The increase in HIV alone for this Lagos, man, no even start with island. Women are getting more diseases because why? Their husbands are not practicing safe sex outside. Cost of things to take use to do contraceptive, e don increase. And then because dem no get OT, there was a lady that called. She said, I've never stepped out on my man. I stepped out once, and suddenly, I don get HIV. The way she take talk, e be like say e shock am. And I no know wetin to tell am because this na somebody wey be say na religious person. She be mentor to people. So because women no get enough education on how to carry themselves for things, because they used to put all these things as taboo. They don put you for where you no understand. So domestically, if you even step out, say make you go get some satisfaction, problem. If you dey inside house, oh, problem. In fact, like Portable talk, wahala, wahala, wahala. Make we look some of the responsibilities. Now, we go like to wan know how all these things now you don talk now, a lot. How e take impact the female gender ability to pursue education, career, personal goals, and which kind support system you feel say dem fit use to alleviate this kind burden? Make we leave the support system, but make we concentrate on the responsibilities. How all these things fit take impact their ability to pursue education, their career, and their personal goals. Na cooperation dey make rice dey full pot. You know, first of all, everybody need to know say this thing is not about who dey drive. Na say we dey go the destination wey we dey go. Because I still dey talk in the family context for a woman. Because whether you are under somebody's roof as a wife, you still be somebody brother, abi sister, you be somebody auntie, you be somebody daughter. Everybody need to know say everybody get part to play. That thing for black tax, especially for your more successful daughters wey be say dey make effort, you cannot black tax them. You cannot put the problem of the family on their head, make they carry them, their husband, themselves. They go play their part. We need to hold each other hand, say which one you sabi do. Wetin be the thing wey dey work for you this season? So that me, if you dey handle that one, me, I go try my best to handle my own side. All of us na team player. The goal na say we wan create wealth and intergenerational wealth. Something wey be say we no get a lot of. Because when you no get financial education, you no dey know how to hold on. And that's why if you check am, most black families, and this na stats for anywhere, go check am across the world. Black people as the poorest people, they no dey ever dey transfer wealth. If papa get money, pikin no dey usually dey get. Check all the big men for here. Their children never translate that wealth. And then it was a different time. We're in a different time now. If you as a woman, you dey try dey make efforts, you have to make it a full family effort. For me, I no get the best template, but I will tell you something personal. Personally, when I dey hustle, I dey make my children dey know say I dey go out for certain time. This na wetin I dey go for. Na dem dey follow me dey think which work I go take and which one I no go take, which one is worth my time. And then when I bring am come, we dey put am for center so they go know their own part to play. Something happened, and this na how you take dey make sure say you move ahead with the times. You go make efforts. When they talk and say fuel wan increase, I don promise my kids say I go carry them go, I go reward them for their good effort for school. I go carry them go somewhere, go flex for this, you know, hot season wey be say weather hot. So I don already keep the money. They come say fuel don increase, meaning say things go increase, and I need to buy extra food and all this kind of thing. I come calculate to myself, I look, opportunity cost and this thing. I dey fear business well well o, but now I don dey turn to businesswoman. I come look the thing, I come tell my children say, okay, if I do this thing for una, I no go fit buy gas, I wan buy food, I wan buy fuel before they increase am sharp sharp. But if I do am for una, I promise I no wan fail. You know, I leave am for them. You know wetin happen? Now, my son of the time, he was still 8. My daughter, 17. So they look themselves together. They leave me o. As they go inside, come back. Na my son, I say, "Mommy, you know wetin go happen? Mommy, buy the fuel, buy the gas, buy this one. We can always flex later." I begin dey cry because I did not understand that I had been teaching them something that they go carry, dey move. Wetin be the way forward for me na say make everybody understand their limitation and where they fit try reach, so that we go make the decisions together. No go buy the car wey be say you no need. No go buy the wig wey you no need. If you are not using it for something functional, throway am. No impress anybody wey you no need to impress. Just saying, that na one way to take forge ahead. I answer your question. Yes, you nail my question. You nail am. You nail am. We go still come back, come No turn me to carpenter. No, no. Well, we still get other parts. We will still try to scratch where we, but we go jump at this small break. When we come back, we'll call wrap up on top the show. Chief Swore, you too much. Anyway, we dey come back. We still dey on top the matter. Challenges wey the female gender dey face for this tough time for inside our ogbonge Nigeria. I know say Chief Swore hold everybody glue for TV. No go anywhere. We still dey show. Welcome back again. We don waka enter inside the last lap for inside the Good Morning Naija show extra. All right, na still Wazobia Max TV. Na there we carry chair, sit down put. I tell una say anytime we talk say we dey come, we must show back. And when we show, we dey only dey show bigger and better the way we go take bring am come give you. And today we dey talk about the challenges wey the female gender dey face, most in particular for this harsh economy. But as economy, people call the economy, economy, economy. It's your responsibility. Yeah. Just no vex, abeg. Na laugh we take dey laugh for the Nigeria. Now, you just get to form the laugh. Any eye be, you go form am. But when we look, talking about Nigeria, talking about different sectors that wey dey inside Nigeria, how you think say the female gender, you feel say the challenges for them to climb up the rank, Nigeria dey friendly with the female gender? I mean, your legislation sef, e no even dey friendly. I mean, our president, when we say he come in, he promised say he go give equal rights and justice to women. I mean, 37% of the administration, I think roughly, if I miss that percentage by a mark or two, he say he go give am to women. But you dey see am, 3 months in, How many babes don pass through? Dem don come give us one small girl wey be say dey for 400 level for tax as our token female in the, may not be like say, you know, most of the times people say these things na for lip service, just to look good. One of the egbons wey be say I respect, of blessed memory, this our guy from AIT wey just poof. You know, during the Jonathan time, the Patience time, dem dey push say make every sector, it was going with Patience, then they move, they say, okay, every state una must get a certain percentage of women in functional roles for government, for policies, because the truth na say, if you no dey for the table, if you no even dey the room, you no fit make decision. If you no dey for the table, even if na one corner they give you, even if na one corner, you no fit influence anything. And for Nigeria, you get to work extra, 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 extra hard, you know, to get there. And for you to even dey get there, you go get challenges and the thing wey be say, e dey be like, I no wan say village people because I dey stay my village too well well. So e go be like say na enemy of progress, EP, dey plenty well well. Onyeda, Okpokpais, that's what we call it where I come from. E mean say Dabolo, AKA Satan. Satan people. Wey be say they go put you on such a high standard that you no dey even dey get opportunity to fail up. That's why when you dey hear people like Adekunle go dey sing that in song with Pharrell, say, I dey fall up. You know, e take a lot for am to understand say a man can fall up. A lot of us for women, womendom, you no get opportunity to fall up. Talk about government policy, they go tell you say, Patricia, ete, ete. You know wey be say they take cash ete. Then I just dey start to dey learn to dey shave bear bear. Now ete matter come. Now I don be mother of my own. And before you talk anything for government, they go still say, Patricia, wetin? Ete. Thank God for Ngozi Okwela, Uncle Joe Iweala. If not, e for be as e get. And even that one, e still dey tough. So one of the templates I don notice for women to take shine, and it's the beauty of social media. Although the way Nigeria dey do the social media, I'm not sure say the way wey be say the Zuckerberg take start am, na so we dey do am. Because na so so rant, anybody wey get ring light, they go dey fight over who friend who, who be side chick. No, the guys wey dey make am big, the babes wey dey make am big, na those wey dey push their market. They dey aggressive about their passion. Whether na family, whether na gardening, anything wey be say you take an interest in, make people know say you dey get joy. Transfer the joy. Because you talk something just now when we start dey talk. You say we dey fake the laugh. The truth na say all of us when we dey go out, we dey find something to give us joy. Any woman wey be say dey get joy dey sell your krika. Yes. You get joy dey sell your krika. Say make I tell una ladies, three for what? Three for 1,000. Before na 1,000, but na mumu dey go boutique. Make I tell una, I dey use am for this one. I dey use am. If people, women like you, see symbols of other women making efforts, they make effort to make effort. E dey sweet. They get one influencer wey I like wey be say dey use market women. And I'm sorry I'm using a lot of market women because na dem dey at our core, na dem dey push our economy, na dem dey drive am. Because if the market woman vex, if she sneeze, all of us for country go catch cold. All the restaurants wey una dey go say na high end, all of us dey go corner go dey shop mama put. Because sometimes na mama put dem say get voltage pass. Who dey run am? Na still market woman. There's a guy in Ghana that uses market women to do content, you know? He just even engaged recently. He dance well well for market. Yeah, you go market, they dance with all the women there. They give them so much fun and joy. That guy go blow. Which artist, one Yankee artist, use him and the women to do music video? And I saw the women too, they dance, they go. Most times, for women, your first internal struggle na yourself. You get an idea, say, this is where I'm supposed to be. This is what I'm supposed to look like. If you go social media now, you go see say, even if you fat, you thin, you wear anything wey you be, you still get spec because somebody na your spec and you be somebody's spec. If you dey okay with your own, e go hard wetin dey happen for outside to still affect you well well. So that means you are comfortable with your size, meaning say as you get big body, there are women that have big body challenges like you. If you make content or you show people how you dey live your life to the best and intentional best that you can, you go get people wey go believe you too. So now you dey try to talk say women climbing up the ladder in different sector, not be because of say the system no dey permit them. Na individual. Make I show you. I was sick at that time before internet blow. No be she, our madam for banking, abi? When women see symbols of other women living their best life, being happy doing it, making it work, they carry am. That many women come begin dey enter banking. If you check banking now, I think about four, five banks for Nigeria now, they get women in powerful positions, whether na Access and otherwise. Also, not the product place, but I get what I mean. Then, in recent time, for sports, we come get one babe, 2010, she was pregnant. And that thing affect me. Make I throw this name here. I don talk am for other platforms before, but her name na Chisom Mbonu Ezeoke. She was the first woman I saw in sports, pregnant, in front of a TV. They handle a sports show, not even any sports show, the World Cup for 2010, wey they do for South Africa. Do you know that until Chisom Mbonu did it, No other woman have ever do it. We never see am before. I dey Eneru Junction that time, na Uduaghan time. They put this big, big screen. Eneru Junction there, they show the big, big screen there, they show my, yeah. As at that time, I was very, very, I'm not sure wetin I wan do with my life. And then I stood for that junction. As I come down from the keke then, they just start to use keke for Warri. As I come down from the keke, I look up. I see one woman, e nose big. You know na how woman nose dey big when e get belle. E face swell up. But na she dey man the show with international stars. They dey talk. I stand for there, begin dey cry. You know why? A picture says a thousand stories. A video frame, it reaches out to millions and changes things. If you dey see where women take dey big up, na where they dey see more women dey big up, where they dey break ceiling. Na make I say you cannot start this life and say what a man can do, a woman can do it better. What a woman can do, a woman can do. Do it excellently. Because when you do am excellently, e dey make other people dey see say yes. Before, for instance, e used to be such a big thing that e still dey for some areas say, "Ah, this woman, man don leave am o. Ah, e don divorce o. Ah, e life don end o. Sa, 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 sa." Make I shock you. They get one young lady, one of my big sis growing up, fantastic, well brought up family. You no go expect say this one, e go born out of wedlock. When e born, e born out of wedlock. That was 2020. It was quite a scandal. Hey, this big man pikin o, e go born o. But guess what? She dey do well for the field where she dey. She buy a couple of houses. She never reach 37. E no get sponsor. Na investment banking. Na she dey do. Oh, you know wetin happen? Just last weekend, I dey where their ma dey. Their ma say, "Abeg o, we no want man now. Make my sister just, make my pikin just dey do. You want another pikin? I go take care of am." Ma tell you why. That girl don sponsor two of his brothers into different careers. One in tech, dey do well. One in gaming, e just win award. So when you dey see people like that, say you no get the perfect road to success, no dey begin dey tell yourself say because something happen to you, things happen for you. If they scam you, it happen for you. You go go open your camera, do your ring light, tell people how they need to come. Oh, these are the ways not to get scammed. You know say people go come to you and say, "Ah, ah, teach me now." They get one babe wey be say na lawyer, they call her Sabi lawyer. If you see the sapa wey hook am, when things now come akpako, wetin she start dey do? She start dey own her experience. She no come dey shame about am. For me, I feel for a lot of women, the biggest challenge for this season na to own up to who you be. An unexamined life, as they take talk am for GST for Socrates, say, an unexamined life is not worth living. Man, know thyself. If you no know yourself, you go dey stress your guy, you go dey stress your people, because they go dey wan position you and they no go know say your brain no even dey there. Because you sef no know yourself, you go dey pressure other people. But if you know yourself, it means whatever single small, small resources wey we get for this country, Nigeria, you go know how to hold am well. You go know how to nurture am. You go know how to dey intentional. And you go dey satisfied. Because na the dissatisfaction na im dey make us dey enter into situationship wey be say we're not supposed to dey. Na im make you dey see more increase in women kidnappers, more increase in women terrorists, more increase in things wey be say normally you no go see for women. Somebody go say, "What a man can do, a woman can do better." I don't know, but I feel if you dey intentional and you know the kind life wey you wan live, the ingredients dey to live well, no be we first suffer. More suffer go come, but people still dey thrive. Abi? Yes, sir. Yeah. I don dey turn to preacher. Oh, God. Preach, preach it. Nothing hold you. Nothing stop you. You don talk plenty o. Ah, yeah, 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 yeah. I like the way you come from a different perspective. You come from a different aspect. A lot of women go wan talk say, "Oh no, the societal factor dey limit us from this." Though systematically, e fit dey in the shadow. It's a systematical limitation. But people dey break through because, make I tell you one thing, na my colleague, na be say, you know, boss this thing for me. We get one caller, and she called and she was like, "Ah, you know, I'm a widow. I don't know. Make una help me." You know, and my guy, ratata, he goes like, "Madam, why you dey talk like say widow na bad thing? E don happen, e don happen na. Step up. You are not alone. You are not alone. Step up. You get pikin? No. You are a widow. Move on." Many of us, we no dey move on. We go dey stuck in one thing. We wan hold that thing till they make excuses. They go even give you reasons. They say for Bible, they get one woman wey be say things happen to her. She say, "Make una no call me Naomi again o. Make una dey call me Mara, bitter." No, many of us don dey stuck in things wey happen to us. We dey stuck in this season of saying, "I no get, I no get, I no get." But if you look around, they get some things wey you get. You get good health. You get your ability to volunteer. You get your ability to, wahala go dey, but when you step into a place, people dey come. You get ability to coordinate inventory. Do you know that in Nigeria now, we be one of the worst countries when it comes to inventory? See office now, if they buy something complete, e no dey complete finish. But ask most women wey be say dey take care of their husband wardrobe. They know where all the socks dey. Give your husband one day, all the socks don lost finish. Inventory. There's something about it. There's something about you wey be say if you dey intentional about am, you go find am say, forget this thing na skill, no be small thing. Wow, wow. Before we go wrap up, I no go fail to ask you this very question because I believe say a lot of female genders dem. You say female gender. Female gender. The way you take dey pound am, you no wan hear say dem shoot your mama flag. No, make I call am well o, because na small thing dey make dem para these days o. Abeg, abeg, all of us. So abeg. So you no even say the way you even dey yarn all the yarning since. Even me sef, I dey very cautious. That's what, Because everything complete, I no dey owe person money. Well, well, Even when I dey owe money, as you dey owe me, as I dey owe you, na so you dey owe me. So everybody owe everybody. You don advise well, well. But if you go want make, now we go take am to government side, say, okay, ma say you get the opportunity to, like, give government an advice to lighten the burden, to lighten the challenges wey e be say the female gender dey face. Wetin go be that? You get 1 minute to stand in front of the president of Nigeria to lighten the challenges wey the female gender dey go through, most especially this period. Wetin you go tell the president? You just get a minute Oh, wow. to address the president. So, if I get a minute to talk to our president, I'm not even sure say I need minute. I just need to tell am say, bros, all of us na one, man. Women na be the backbone of any economy. And see, no dey talk, do. Do am because say we don see how you take dey coordinate for your daughters, you dey take care of them. We don see how you take dey coordinate for your women, you dey take care of them. You dey make sure say they shine. Our mommy for the nation, na senator before she achieve. So provide equal opportunities, make all of us achieve. So that we no go look say this girl na big man pikin na make she dey do, that girl na small man pikin na make the thing stress. Because the truth na say, na like this o, everything go level. We wake up, we see how Niger be. You want something like that? When people start dey look at people, dey tell them say, ah, this one na special one, this one no be special one. Make the opportunities for women, make e balance. Make all of us breathe. Whether you poor, you rich, you be man, you be woman, make all of us breathe. Because right now, e choke. E choke. Thank you well, well, Chief Swo Chapel. Thank you very much, Honorable. For your words that you don drop for ground. I want to say a big thank you, a big thank you, and a big thank you again for your time wey e be say you give us. Swo na media practitioner par excellence. I like put that one join. Dey represent for Wazobia FM. Na im dey do the morning show, Chukmat Station. The morning show. Anytime you just tune your dial to our station, our sister station on air, no be TV, oh no. Na Swo you go see in the morning dey yarn. Swo and Ratata. Chief Swo, thank you well for your time. Omiragua. Confirm. Confirm. After you, na you again. Okay. Michelle Agwari. Yeah. Na for you we take close. Anytime I say Michelle Agwari, e don end. E don end, okay. So na like that, I no care. Michelle Agwari. Yeah. I don close. Really? Bye bye.